Wete nandiana. Twamaraba nandiana. Twamaraba nandiana. Bolora yela temonte. Tamono zele santon. Tasanton menandiana. Bolora ne temonte terba. Tamono zele santon. Tasanton menandiana. Bark Wẽnnaam tõnd bee zõmsg taoore la vẽneg ninga tɩ sẽn dat n kẽ wã pʋgẽ yaa kãab paalga ne kãab kurgã sẽn ka welg taabã tɩ nebã rɩka gomdã n bilg tulemdi tɩ lebgd b sãoongo la dat n wilg yãmba yaa vẽneg ninga sẽn kẽede ne a Zezi sẽn yɩ maoongo n na n dee rũmsã zĩigẽ n fãag nebã tɩ neb kẽer ka mi n ket n be rũmsã zĩigẽ wã yaa bõn-kõng vẽnegre la m dat tɩ y wʋm tɩ bala tõnd sẽn kot yãmb zõmsg ninga wã neb wʋsgo n zeend dee tudgri n be kũum pʋga kẽer me na n ka ki ye la b na n gada a zõmsgã n kẽnda la vẽnegr n na n wilga tõnd tɩ d bãnge tɩ ad Wẽnnaam sebra ka yaare yãmb sã n bilga kɛka a lebgda sãoong ne yãmba yãmb sã n bilga sõma a yaa sõma ne yãmba masã mam dat tɩ yãmb wʋma la woto yãmb na n bãngame tɩ Wẽnnaam yetɩ b zãms nebã Wẽnnaam tara bʋʋm a Zezi sẽn yet ned sã n paam fãagre n dee lisgu bɩ b zãmsã wã ad a Zezi tara bʋʋm Sɩɩg-sõng tara bʋʋm yãmb sã n de lisgã n ka reeg zõmsgo yãmb pa na n tõog n kẽ Wẽnnaam soolmã pʋgẽ ye bɩ d kẽ gomdã pʋgẽ wa yãmb na n yẽa neb a tã sẽn yese pipi nedã ges yẽ sẽn dʋ n yes pilier ninga zugã a yʋʋra boondame tɩ kãab kʋdgo a yʋʋra boondame tɩ kãab kʋdgo sẽn dengɛ a Zezi na ka wa rɩ tɩ yaa ada n da yaa Wẽnnaam koarengo tɩ Biibl kãnga n tata Moyiis rãmba a Moyiis n dʋ n zĩnd Wẽnnaam taoore tɩ b gʋls Biibl kãnga t'a sigi n na n vẽneg nebã tɩ bala neb ka tẽ wa tũud Wẽnnaam yaar woto n ka mi Wẽnnaam goam n tõog n tũ Wẽnde ye tɩ b ne Wẽnnaam zems taab ye tɩ Wẽnnaam na n vigl kãobgo yet nebã get bãmb goamã n kẽnda n leb n zĩnd n tagse tɩ wala wotolẽ wã bãmb sẽn dɩk rasem 40 huntoola yʋng n gʋls ada wã ned sã n wa n sãam bãmb tõogã bãmb na n leb n tɩg n zĩnda tãngã zug rasem 40 n le maneg bɩ tɩ b ayo bãmb sẽn dɩk rasem 40 n gʋls bãmb tõogã na n kõ nebã ned sã n sãama yaa kũum sɩɩg n pʋgda soabã ned sã n wa n basa gomdã zãng basda a soabã tɩ Wẽnnaam zĩnd n tagse nebã yaool n ka pãng ye b sã n ka tõoge mam yet tɩ b ra kuka wã mam yet tɩ b ra zu wã mam yet tɩ b ra yo wã mam yet tɩ b ra maan kaset zĩrĩ wã b sẽn ka tõogã n yag zĩrĩ wala b yo wala b kʋ sebra zãgsb lame mam yaool n ka na n kɩɩs m menga ye yaa woto tɩ Wẽnnaam tagse yaa woto wã mam na n viglga tãn-kugri tɩ ned sã n wa n beeg tõogã masem dɩk rasem 40 huntoola yʋng n gʋlsa a Moyiis taoorã ned sã n kong ne a yembre a konga ne tõoda fãa la ned sã n kong ne tõogã wakat kãngo a soaba ka le t'a lagm n taar ne Wẽnnaam ye tɩ Wẽnnaam yis tãn-kugri n viglgi n yeele ned sã n wa kɩɩs Wẽnnaam tõogã fo na n kẽnga ne pesgo wala bʋ-yãanga n tɩ kʋ tɩ pesgã zɩɩmã raage wala bʋ-yãangã zɩɩmã raage. Tɩ fo yaoog n leb n paam lagm n taare ne Wẽnnaam kãobgo sẽn yaa kãab kʋdgo. Donc wakat kãngo, ned sã n da konge, a kẽngda ne pesgo wala a bũ-yãanga. La zamaan kãng rãmbã, wakata wa n kẽname n tɩg n ta tɩ nebã ka le tõe n kẽnde ne piisi bʋʋs ye, tɩ kongrã ra maan woto wã, ra kʋʋra zu wã, ra yo wã, ra yag zĩr wã, yẽ kɩt n yaa en marche n kẽng taoore n sãam Wẽnnaam nebã, tɩ nebã wa tɩk n yals rũmsã kʋʋbo la bʋʋsã n pa le tẽ n maan bõn-kãng yiis b yel-wẽnã ye. Donc bõn-kãngo welgd n waa nebã ne Wẽnnaam sʋka, tɩ Wẽnnaam yeele n yaa woto wã: yãmb pa le tẽ n wa kurumsã n yiisd yel-wẽna, yãmb lʋɩɩme, yãmb ka ra be bãmb kãobgẽ ye, yãmb sãama kãobgã, yãmb kongrã ket n kẽngda taoore, yãmb zĩrĩ wã ket n kẽngda taoore, yãmb wagdmã ket n kẽngda taoore. La masã yãmb pa le tẽ n wa maan bõn-kãng n fãag y mensã, mam na n maana kãob paalga. La kãob paalg ning mam na n maana sẽn da yaa yãmb sʋkã, mam datame tɩ dũniyã nebã fãa paam fãagre. Woto m na n tʋma a Zeezi tɩ b wa a wa tɩ mam maan kãab paalg ne yãmba. Rẽ bãmb na n tʋma Zeezi wã, a Zeezi waame. Donc tɩ sʋk soabã yaa Zeezi, yaa kãab paalga. T'a Zeezi sẽn wa wã, a Zeezi raaga a zɩɩmã n yeel nebã: yãmb sẽn dag n kẽngd Wẽnnaam nengẽ ne piisã, mam deega piisã zĩig n ki. Yãmb da kẽngd ne bʋʋse, mam deega rẽ zĩig n ki. Yãmb da kẽngd ne mar wala, mam deega rẽ zĩig n ki. La tõod piiga Wẽnnaam sẽn zĩnd n gʋlsã tɩ be ka wã, mam pa wa n na n yẽes ye, yaa piisã zĩig la mam wa yã. Yel-wẽnã sã n ket n kẽngd taoor ne yãmba, yãmb mam wa ne kãab paalga, yãmb sã n zĩnd kaadẽ n kos sugri, mam a Zeezi zɩɩmã tallda yãmba n wa lok yãmb ka n lebs ka. La yãmb sã n ket n be ka n ka reeg a Zeezi, tɩ Wẽnnaam pa leb n deegd piisã ne bʋʋsã, tɩ yel-wẽnã a ka tɩ n yɩ tɩ zɩɩm pa raag ye, yãmb sã n ket n be kaalẽ n ka reeg a Zeezi, tɩ Wẽnnaam me ka leb n deegd rũmsi, tɩ yel-wẽnã yaoog n ket n kẽng taoore, tɩ yãmb be ka, yãmb pa reeg a Zeezi wã, yãmb yel-wẽnã ka le yit ye. Bala Wẽnnaam pa leb n deegd rũm ye, b pa leb n deegd bʋʋ ye. Donc masã zɩɩm yaoog n maan paoosgo ne nebã yel-wẽnã. Donc sẽn be b ka wã n pa leb n tara Zeezi, n pa reeg a Zeezi wã, la pa leb n tar kãab tɩ n sak kãab paalgã kʋdgã, b be ka n ka le tɩ n sak kãab kʋdgã. Bãmb dãmbã kãab kʋdgã tõoga yetɩ b ra maan bũ-ninga wã kõn dãna bãmb zãnga. Donc wakat kãnga bãmb sãn dat tɩ yɩ kãab kʋdgã nugẽ, yaa zɩɩm la Wẽnnaam la ka le reegd zɩɩm la rũng zɩɩm la yaa Zeezi zɩɩm la bãmb la sãn ka be ne a Zeezi la. Donc bãmb ma rãmbã, bãmb pegdɩlem n be b kãab kʋdgẽ wã n ka reeg a Zeezi, tɩ Wẽnnaam yaool n ka le reegd rũngã, tɩ bãmb be ka tɩ yel-wẽnã kẽng taoor ne bãmbã, yel-wẽnã kʋʋ bãmb zãnga. La rẽnda Wẽnnaam yeel yaa tɩ b sẽn sãam tõogã yaa nebã mes la sẽn sãama. Masã sẽn wa n be b ka wã, a Zeezi kãab paalgã la woto, ra kʋʋra zuurã yo wã, a Zeezi rãaga la ka n yeele: mam pa na n leb n gome ra kʋʋra zuurã yo ye, bala sã n yaa sẽn na n yẽese la m yetda tɩ m na n maneg n gomame. La m pa na n yẽese wã, a ket n beeme, m pa na n kɩɩsã wã, a ket n beeme. Ned sã n zĩnd ka n zu n yo n kʋ n yag zĩrĩ, kãab kʋdgã sẽn yis tõogã tɩ mam pa yẽesẽ wã ket n be en marche, a bee ka la a na n yõka yãmb kãab paalgã pʋga, tɩ yãmb be ka la yaa kãab kʋdgã n so yãmba. Wakat kãnga kãab kʋdgã sẽn so yãmba, yãmb sã n zĩnd ka. N deeg zõmsg n mi yãmb tikra yel-wẽna n kos sugri a Zeezi karen-saam-dãmbã taoore, a Zeezi tʋm-tʋmdbã taoore. Wakat kãngo, Sɩɩg Sõngo sẽn kelg yãmbã, b rɩkda a Zeezi zɩɩmã n wa yaoka n yiis yãmb kãab kʋdgã condamnation pʋga n lebg n wa kãab paalgã pʋga. Masã yãmb sẽn be ka wã, yãmb sã n datame n kẽ Wẽnnaam soolmã pʋga, yãmb dɩkda kãab paalgã n lebda ne yãmb ka. Tẽngrã yaa kãab kʋdgo, tɩ yãmb dɩk y kãab paalgã n tɩ rogl kãab kʋdgã zugu n yaool n dʋ n zẽk biibi dãmba a yiibã. Ad kãab paalga, ad kãab kʋdgo, b tʋmda ne taaba. Yaa yõ wã la yãmb tẽ n yã Wẽnnaam, tɩ yãmb sã n dʋ kãab paalgã zugu n kot b sugrã ra be kãab kʋdgã condamnation pʋga. Sẽn nebã sẽn da kɩɩs Wẽnnaam tõoga n konga, bãmb bee condamnation pʋga. Dũniyã nebã sẽn bul n da ka bãng Wẽnnaamã, bãmb bee condamnation pʋga. Donc b naaga taaba n pagba tɩ b fãa bee beegr pʋga, b fãa bee kongr pʋga, tɩ Wẽnnaam sẽn pag nebã fãa gʋlsg sõmyã pʋgẽ, b sẽn ka sak Wẽnnaamã yĩnga n yaoog wã ne a Zeezi wã. Masã yãmb sẽn kos sugr n wa ka wã, kelg n sõma dɛ. Yãmb sẽn yit n baood n dɩt la y yũudã, yãmb sã n tɩg n bao ne zãmbo, kãab kʋdgã sẽn yet tɩ b ra zãmma, yẽ pãnga yõkda yãmb tɩ yãmb veeg n wa ka. Yãmb yĩngã kẽnda ka la sɩɩgã pʋgẽ yaa kãab kʋdgã yãmb sẽn kɩɩsã n zãmma n kʋ wã n zu wã n so yãmba. Yãmb sã n wa n bãnge tɩ ad yãmb sẽn maana ka zems ne sebra, yãmb kẽngda a Zĩ tʋm-tʋmdbã nengẽ n tɩ vẽneg n togse n kos sugri. Wakat kãnga yãmb na n kos sugrã, a Zeezi zɩɩmã sẽn daagã yiisda yãmb kãab kʋdgã condamnation pʋga n lebg wã yĩngr ka. M tẽeda yãmb tɩ kãab paalgã pʋgẽ beegr ka be be ye, kãab wẽng ka be ka ye. Yaa kaalẽ b sẽn yiis tõogã ra kʋʋra zu wã la kãab wẽngã sẽn be wã. Tõnd n ka tẽ wã n kɩt tɩ lebg wẽnga. Maa yãmb sã n wa be barka zĩigẽ n konge kaal sẽn ka kãab wẽng zĩig la yaa bark zĩigã, yãmb konga kongrã pãnga takla yãmb waka. A sãn tak yãmb waka masã wã, wakat kãnga yãmb sãn ka mita, yãmb sã wa be kaalẽ, yãmb na n yɛɛme yãmb pa le tẽ n pʋʋs ye. Yãmb na n yɛɛme tɩ condamnation sɩɩsã gɩdgda yãmba. Yãmb pa leb n tẽ n karme, yãmb pa leb n tẽ n pʋʋse, yãmb pa leb n tẽ n paam sũ-noog ye. N dat wilg tɩ yãmb bee yell pʋga. La yãmb sã bãng na n fees y menga n togse n kos sugri, pãng n yiisd yãmb ka n wa kãab paalgã pʋga. Wakat kãnga yãmb sãn bãng tɩ Wẽnnaam deega yãmba, sũ-noog n wat yãmb vɩɩmã pʋga, tɩ yãmb bãnge tɩ yãmb yi kãab kʋdgã condamnation wã pʋga n wa kãab paalgã pʋga. Kãab kʋdgã yetɩ b ra maan bũ-ninsbã, a Sʋtãan ne a zĩndãmbã sẽn sigã, bãmb tonga kãab kʋdgã condamnation wã poorẽ. Ned sã n wa kɩɩse tɩ kãab kʋdgã gãda bɩ bãmb paam n zab ne a soabã, kongr sã n ka be, zĩn ka tõe n maan ned bũmb ye. Kɩsg sã n ka be, zĩn ka tõe n maan ned bũmb ye. Tɩ bala kãab paalgã wã pãng n be be tɩ zĩn ka tõe n maan ned pãng ka ye. La a soabã sã n zĩnd ka n konge tɩ kãab kʋdgã condamna, zĩn tara noor ne a soabã tɩ maana a sẽn date. Nebã lʋɩɩsa la woto. Donc yaa yɩlg menga la bãng Wẽnnaam goamã n na n fãag yãmb tõoge n kẽ Wẽnnaam soolmã pʋga. Masã n na n kẽla a goamã pʋga koɛɛgã zugu. Sɩd koɛɛga Wẽnd pãnga yãagda b goama. Ezayi 44. Wẽnnaam pãnga yaa Wẽnnaam goam n be taoore tɩ Wẽnd pãng yãagdẽ. Wẽnnaam arzãna yaa Wẽnnaam goamã n be taoore tɩ Wẽnnaam arzãna yaoog n pʋgda. Yãmb sẽn na n paam barka wala rigd zĩn-dãmbã, Wẽnnaam goamã la yãmb degd n gals t'a be taoore. Wẽnnaam goamã yaa Wẽnnaam menga. Wakr kãnga tɩ zĩn-dãmbã rigb yaoog n pʋgda, tɩ bãsã maagr yaoog n pʋgda, tɩ zõmsdã kũun yaool n pʋgda. La yãmb bãmb pa lʋɩɩs Wẽnnaam goamã taoore. Wakr kãnga yaa yãmb meng pãnga wala zĩn pãng na n ta yãmba la yẽ soaba yãmb pa tɩ yã ka menem ye. Rẽ Wẽnnaam pãnga b rengd b kõ la b zãmsgã tɩ yãmb yaa rap la pagba sã n kelg n sake tɩ bãmb mengã n mik tɩ yãmb kelgame sak tɩ bãmb goamã be taoorã bɩ bãmb mengã yãagd yãmba, bãmb mengã yãagd yãmba. Masã n na n karema Izayi 44, verset 16, tɩ y bãnge yel-kãng vẽeneg vẽenega. Wẽnnaam pa tɩ ned baa yembr sãambe. Rẽ 44, verset 16: Zu-soabã sẽn yaa yãmb fãagdã la sẽn yaa Israɛl sõng soabã yeelame: mam yaa Zu-soaba, mam yaa yãmb Wẽnnaam, mam zãmsda yãmba y miisã sõngr yĩnga, mam yãagda yãmb sor ninga yãmb tog n tũ wã zugu. Yãmb sãn da sak mam tõodã, yãmb sã yãmb laafɩ wã rag na n yɩ wa kuls koom, la yãmb tɩlmã rakãna ra na n yɩ wala ko-kãsengã ko-wiisi. Yãmb yagemsã rag na n yɩ wʋsgo wa bĩsri, la yãmb yʋʋre rakãna menem mam taoor ya. Wẽnnaam goamã yeelame n wata ne yãmba kãab kʋdgã pʋga ket tɩ yaa kabala ra ku ra yu ra zu ra yo beka tɩ Wẽnnaam yeele: mam kõ yãmb m goamã sẽn yaa kãab kʋdgã, yãmb sã n da sak n yõ wã, mam menga na n yãaga yãmba. La m sẽn na n yãag yãmba, ad bũmb sẽn wilg tɩ mam na n yãaga yãmba, Wẽnnaam yel koe bũmb sẽn wilgdi tɩ mam na n yãaga yãmba sora zugu, mam da n na n kɩtame tɩ yãmb laafɩ wã a yɩ wa kule ko-wiis koom, n na n le kɩtame tɩ yãmb tɩlmã yɩ wa ko-kãsengã ko-wiis, n na n leb n kɩtame tɩ y kam la a yags rogdẽ, n leb n paase mam sẽn da gʋls yãmb yʋʋre arzãn kõom yĩnga n pa na n yẽes ye. Zãmsg ninga yã sẽn deege n kẽnd mam tõodã pʋgẽ wã kõta noore tɩ mam kẽes yãmb arzãna, tɩ mam kẽes yãmb arzãna la m da kɩɩs m meng ye. Y reegame zãmsgã n sɛ tɩ m yet tɩ m yãada ned ninga sẽn deeda mam zãmsgo. Sebra yeelame tɩ m da kɩɩs m meng ye, m sã n gom bɩ m da lebg n kɩɩs m meng ye. Donc Wẽnnaam tara b gomdã meng n kaood b menga buudo tɩ yãmb sã n wa gomda zugu, gomdã mengã n kaood Wẽnnaam buudo tɩ yãmb n yee tɩ woto tɩ b tũ wɛ, y na n kɩɩsa a mengã yet tɩ bõe rõng kɩtame tɩ Wẽnnaam mengã lebg n sakda a menga goama. Yãmb pa yãnde masã bɩ m kẽng ne yãmba yaa Yikri 43 n 16 la mam na karem tɩ wʋm. Yikri 43 16. Wẽnnaam nonga tõnd la paas ned baa yembr sãam ye. N pa yẽnde Yikr 43 16: ra bao Wẽnnaam dãmba taaba kalmã n bala, ra pees bũmbu sẽn be saag sẽn wẽnego wala sẽn be tẽng zugẽ wala sẽn be koom pʋgẽ dũniyã tẽngr ye. Ra wõgemde bãmb taoore n wao bãmb ye, tɩ bõe mam yaa Zu-soaba sẽn yaa fo Wẽnnaam, mam yaa Wẽnnaam yaa sũ-kiir soaba, m kɩtdame tɩ barãmb sẽn kis maam b yel-wẽnã sɩbgre zĩndi b kamba ne b kamba ne b yagemsã zutu. La mam maanda neb ninsi sẽn nong maama n sakd mam tõodã yagensa neere sã tɩ ta zamaan tusre. Ad mam tõogo ra pʋde Zu-soabã sẽn yaa fo Wẽnnaamã yʋʋrã zaalem ye, tɩ bõe ned sã n pʋde Zu-soabã yʋʋr zaalem, b ka na n bas soaba taale. Tẽege vʋʋsg raara n wɛlga tʋʋma fãa dasma yoobe la rasma a yopoe raarã yaa vʋʋsg raare Zu-soabã fo Wẽnnaam waoogr yĩnga. Bas tʋʋma fãa fo ne bi-ribla la bi-pugla ne tʋm-tʋmda la yem-pɔka ne fo rũmsi la sãan sẽn be fo yiri, tɩ bõe. Yaa rasmã yʋʋbã pʋgẽ la zu-soabã maan yĩngri la tẽngã la ko-kãsenga ne ko-bũnsã ne ko-kãsenga ne bũmb nins fãa sẽn bɩ a pʋsã la rasmã a yopoe wã raare bãmb vʋʋsame. Yaa rẽ n kɩt tɩ zu-soabã ningi rasmã a yopoe wã raarã barka n wɛlga. Waoog ba ne ma n paam yẽ woko soolem ninga zu-soabã sẽn kõt foomã pʋgã. Ra kʋ ned ye, ra yo ye, ra zu ye, ra maan kaset zĩri ne f yak ye, ra maan sũ-kiiri ne f yak zak ye, ra maan sũ-kiiri ne a paga wala a tʋm-tʋmda wala a yem-poaka wala a loalga wala a bõanga wala bũmb ninga fãa sẽn yaa f yaka rẽnd ye. Donc yaa yõ wã la sẽn be tõod piigã pʋgẽ tɩ Wẽnnaam gʋls n kõ a Moyiisã. Yõ wã la nebã sẽn wa n ka tõog n maan tɩ sãama tɩ Wẽnnaam wa ne a Zeezi wã t'a Zeezi raag b zɩɩmã tɩ yãmb sã n konge n tɩ wõgend bõn-naaneg taoore. A Zeezi sẽn be n wa ne kãab paalgã n ka kɩɩs kãab kʋdgã yĩnga, yãmb sã n konge, yãmb bee kãab paalgã pʋga la kãab kʋdgã yõkda yãmba. Tɩ bala a Zeezi sẽn yẽb kõobgã ka kɩɩs Wẽnd tõog ye la bõe yĩng tɩ fo wa a Zeezi pʋgẽ wa kɩɩse. Donc tõogã yõkda fuu la fo sã n bãng n kẽng n tɩg n kos sugrã, a Zeezi Kirist kõta sugri wakat kõngo ka rãmbã le kõta fo le holem tɩ f le wa a Zeezi nengẽ yɛsa. Da tɩ yaa Wẽnnaam goamã bãngr luwa yaa n na n kẽes yãmba, ka yãmb pãnga n na n kɩt yãmb kẽ ye. Tõod n be pẽes n be n buud Wẽnnaam goamã n getẽ a Sʋtãana ne Wẽnnaam sʋka pẽes n be tɩ b zĩ n buudẽ. Neda bee yãmb kãab paalgã pʋgẽ wã Wẽnnaam la yaool n kong ne kãab kʋdgã wa. Kãab kʋdgã yeelame yaa tɩ ned la wõgend bõn-naaneg taoor ye. Rẽ wã tõnd yẽ sẽn wõgend bõn-naaneg taoor ye, rẽ wã tõnd tara noor neer ka na n basa ye. Wakat kãnga gom wogr sẽn ka kẽngd taoorã yaa tɩ Wẽnnaam pa wẽd ne koeemd ye. A Sʋtãan dĩndãmbã yikd n bala n namsd nedã t'a yaool n be kãab kʋdgã pʋga paalgã pʋga nebã pa wʋmda võore. Yãmb pa yẽnde tõnd tog n bãngame tɩ zuusmã n be tõnd sẽn karemã zugu. Wẽnnaam yeelame yaa ra pʋd zu-soabã Wẽnnaam yʋʋr zaalem ye, tɩ fo yaa wẽnda ne Wẽnde tɩ yaool n ka sɩd ye, wẽnda ne Wẽnde tɩ yaool n ka sɩd ye. Donc maa fo sẽn wẽnd ne Wẽnd tɩ ka sɩdã tɩ bɩ tɩ ad Wẽnnaam yeelame tɩ b ka n bas f taala goamã meng gʋls la wakat kãngã yẽ ka a Sʋtãan menga ye, wẽ yaa Wẽnnaam menga n sɩbgd fo. Ra pʋd zu-soabã Wẽnnaam yʋʋr zaalem tɩ b ka na n bas fo taale. Yẽ soaba fo sẽn pʋd zaalmã n wẽen zaalmã sebrã yeela ka yaa yẽ soaba ka a Sʋtãan menga ye, yaa Wẽnnaam menga yaa n sɩbgd fo yẽ soabã pʋgẽ. Yãmb pa yẽnde la yãmb sãn bãng n kos sug tɩ yãmb wẽnda ne zĩri yãmb yita a pʋg wa yãmb yɩm tɩ tũudem dãmb wʋsg n be tɩ b belgb nebã tɩ b wẽend ne Wẽnde n ka vʋʋsd ye. Yaa condamnation rãmb wa, b ka reeg zãmsg wa, b ka mi wa la wẽnegã yen yaa meng tɩ yãmb tɩ pa kẽ Wẽnnaam, b ka kẽ Wẽnnaam arzãn soolmã pʋg wa. Bala Wẽnnaamã kẽesd ned wa fo wẽename tɩ yaa zaalem wa tɩ fo ne Wẽnnaam tar yell wa, Wẽnnaam n na n bas tɩ fo kẽ bɩ a yɛla yella koa. Tõnd yãmb sã be kaalẽ sebrã yeelame waoog f balasmã n paam yõ woko. A Sʋtãan ne a zĩndãmbã siga a kũum sɩɩse. Fo sã n zĩnd kãab rog n paalgã pʋga n paood f balasmã tɩ b kɩ fo la b gomd fo wẽnga bɩ bãng sɛ tɩ kãab kʋdgã sẽn yet tɩ fo waoog f balasmã wa kõn dãnda fo wa. Donc maa Sʋtãan na n bʋʋ bʋʋdã tɩ kũum sɩɩs pʋgd fo wa, yaa yẽ la yãmb me kambã sẽn kiida wa. Yãmb pa yẽnde tɩ ya kẽer meng ka ki la b gãame n yãd kũum sɩɩs wa tɩ kẽer kos sugri n paood b ba rãmb la b ma rãmba tɩ kũum sɩɩga tɩ kʋ pʋʋsgã tɩ b be tẽebã pʋga la sɩɩs n ka pitba a pa leb n tɩ yẽ pʋʋse. Tɩ bõe b sẽn paoog b ba la b ma wã tɩ kãab kʋdgã yet tɩ b ra paoog tɩ bãmb paoogã kũum sɩɩgã tɩ ra noor ne a wa. Yaa rẽ n kɩt tẽedbã kamb wʋsg ka leb n tɩ n pid sɩɩga, b pa leb n tɩ n pʋʋsa wa. Kũum sɩɩgã ka na n sakta pʋʋs wa. A wat Wẽnnaam la b bala kẽes yoobã pʋga la wagdmã pʋg wa. Yãmb ka yẽnde b sẽn ka respectd Wẽnnaam duga wã. Kãab kʋdga kaalb yeelame wa vʋʋsgã raar wa maa wã fo yika dĩmã sã raar n tʋmdẽ wa, fo yika dĩmã sã raar n koosdẽ wa, tɩ zĩn-dãmbã yẽnd n kao fo bʋʋd wa, tɩ fo yaoog n be kãab paalgã pʋg wa, tɩ zĩn-dãmbã wa sãam fo commerce wa, n wa sãam fo projet rãmba wa, tɩ fo ka wʋmd yella võor wa, n ka na n tik n kos sugr wa, n ket n kẽng taoor wẽn-doogẽ wa, la sɩɩ pʋgẽ wẽn-doogã yaa kũndã sõm be be wa. Wakat kãngã sã ka fo bãngame n kos sugr yaa zĩn-dãmbã sãamda fo leebgã zãng wa, n sãam fo projet rãmbã zãng wa. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ n tog n bãnge a Zezi sẽn wa wa võor wa, a Zezi waame na n fãage la kaalẽ wã yõgdame wa. Kãab kʋrga yaa gendarme rãmb n yõgd wa, kãab kʋrga yaa police rãmb n yõgd wa, yãmb pa yãnde. Donc masã kãab paalgã yaa wa avocat wa n buud n deegdẽ wa, n buud n deegdẽ wa. La yãmb sã n ka kẽng ne yella a Zezi tʋm-tʋmdbã taoor, yaa bõe na n buu yiis yãmb ka? Yaa rẽ la sebra yetɩ sẽn sʋrgda yel-wẽna ka na n tõog ye. Yãmb pa yãnde, la sẽn vẽneg n togse n kos sugr la na n basa a na n paama nimbãan-zoeer wa. Yãmb bee kaalẽ kãab paalgã pʋga tɩ sebra yeele dãmba n ka sed zĩri ne yak ye, fo maaname n belg yaka n tõd n pa tɩ kãab kʋrgã tõogã yõk foo, fo kẽnda wẽn-doogẽ wã la yaa kãab kʋrgã n so foo wa. A zĩn-dãmbã sẽn so foomã wilgda boonda tẽed bãmba tɩ tẽed ne yɛla, tẽed sẽn tar yɛla. Yãmb pa yãnde, fo bee kãab paalgã pʋgẽ tɩ kãab paalgã yeele ra yo ye, ra ku ned ye, tɩ fo zĩnd kãab paalgẽ wã n yo la f yis pʋga ka yel wẽna yiibu, fo yoome tɩ ra yoogã condamnation wã be fo zugu, fo yiisã pʋga tɩ ra kʋ wã nin-kʋʋrã yel fo be fo zugu. Wakat kãnga fo bee kãab paalgã pʋga la pãng n tak fo be tɩ fo be ka yɛla sʋka, yaa kala zĩn-dãmbã sẽn tʋmda wa. Yãmb pa yẽnda, zĩn-dãmbã pa tar pãng kãab paalgẽ wã, yaa kʋdgẽ wã condamnation rãmbã nebã n pa sak la b ka kos sugrã, yaa be la zĩn-dãmbã sẽn kʋʋd nebã wa, yaa ka la sõebã sẽn tʋmda wa, yaa ka sõebã ka tar pãng ne ka tɩ sã n ka ned zig n wa ka tɩ bãmb yẽ kongrã bãnde n sãam soaba wa, yaa ka la yella wa. Yãmb pa yẽnde. Donc sebra sã n yet fo ra maan sũ-kiiri tɩ fo tɩ wa karem yɩ fo tɩ fo maan sũ-kiiri, t'a leeb n paam paoong yit fo tɩ fo maan sũ-kiiri, t'a reng fo n mare tɩ fo maan sũ-kiiri, t'a reng fo n paam tʋʋma tɩ fo maan sũ-kiiri, fo bee kãab paalg wã la fo n maan sũ-kiirã pãng taka fo tɩ fo be kãab kʋrgã condamnation pʋg wa. Donc yaa tẽed ne yɛl wa, sã ka fo wa n kaoos sugri sũ-kiirã yĩnga la base fo bee yel pʋg wa. Donc vẽnegrã sẽn noomã yaa a woto wa, n na yɩl n tɩ yãmb da yẽ tɩ y bee kãab paalgã pʋga mi kãab kʋrgã condamna yãmb zãng wa, n na n gĩnd b kã fãa yaa bug tẽng neba. Bala kãab kʋrgã ka fãagde, yaa kãab paal la n fãagde, la kãab kʋrgã condamname la kãab paalgã sã n vẽneg n togse a tigd n fãagame wa. Yaa nebã kɩsg n wa ne kãabda yiibã wa, hãk la raa kãab yɛng wa, la nebã n ka tẽ wã yaa n kɩt tɩ kãobgã tɩ wa lebg n wa na n fãag nebã ne kãab kʋrgã sẽn condamneba wa. Yãmb pa yã vẽnegrã bẽmb kẽng taoor ne yãmb wa. Ade n na n waa ne yãmba Matiye 5 16 tɩ wʋma võore. Tõnd ka tẽed wa tɩg n yes yaa Wẽnnaam yãmb pa togs tõnd sɩd ye, yãmb pa vẽneg tõnd ye. Hey, yãmb wʋmna y sã n pɩʋg n sɛɛ sɛame ka mam goama a Wẽnnaam goama bɩ kelge Matiye 5 16 tɩ na n sõng lame. B yeela tõnd tɩ bõe bɩ ra tagse tɩ mam waame n na n sãam Wẽnnaam tõogã ne Wẽnnaam no-rɛɛsdbã ne wã ye. Mam ka wa n na n sãam bãmb ye, la yaa tɩ pids bãmba. Tɩ bõe, mam yeta yãmb sɩda tɩ yĩngri la dũni wã na looge la Wẽnnaam tõog tikri wala a karegd baa ye kõ sãam ye hal tɩ fãa paam pidsgu. Gomda ka vẽeneg sɩda, mam pa wa n na n sãam kãab kʋdgã ye. A Zezi meng n yel koe, mam yes kãab paalgã pʋgẽ wã, mam pa wa n na n sãam kãab kʋdgã ye. Ra yo wã, mam a Zezi ka wa n na n yẽesa ye. Ra maan zĩri wã, mam pa wa n na n yẽesa ye. Waoog balasmã wã, mam pa wa n na n kɩɩsa ye. Ra yo, ra ku. Mam pa wa n na n yẽesa ye, ra pʋr Wẽnnaam yʋʋr zaalem ye, mam pa wa n na n yẽesa ye. A Zezi yeela tõndo: mam pa wa yĩngr la tẽng la na looge la mam Wẽnnaam tõog tikri b sẽn gom tɩ b tʋm-tʋmdbã gʋlse, mam a Zezi kõn yẽesa ye. Donc masã a sãn ka yẽ t'a sãn vɩ, yãmb sãn kos sugri, yãmb ki. Yãmb sãn ka kos sugri tɩ yãmb sãn maana sẽn yet tɩ b ra maana, yãmb kiime la yaa sɩɩ pʋgẽ kũum la yẽ soaba ka zabd ned wɛ. Ayo, yaa yãmb pa na n kẽ arzãna bala. Yãmb sãn yag zĩni, yãmb sãn zu, yãmb sãn yo ka zabd ye, yaa yãmb pa na n kẽ arzãna bala. La yãmb sãn vẽneg n togse wakat kõngo n yaa bãngr yɛl wa, yãmb sɩɩga yita yembdã pʋga n wa los-hormã pʋgẽ. N datame tɩ bãnge tɩ kãab kʋdgã la kãab paalgã yaa bũmb sẽn kẽed la yita. Yãmb tɩ n kosa sugri n wa be kãab paalgã pʋgẽ n tɩ zĩnd be n konge n yi kãab paalgã pʋgẽ n le be kãab kʋdgã kõn-dãna sõa pʋga, n le zĩnd kãab kʋdg wã n bãnge kongre n vẽneg n tog n kos sugri n le yika n wa be kãab paalgã pʋga. Ad fãa ra yaa woto, yãmb pa yãnde la zĩisa a yiibã yaa yel-wẽna n sãasd nebã. Fo sã n kos sugri tɩ fo yika n waka, fo sãn zĩnd ka n konge tɩ fo yika n waka, yãmb pa yã vẽnegrã bẽmb kẽng taoor ne yãmba. Ad yaa maan kʋʋre nu 17 la m na n kam tɩ wʋm maan kʋr nu 17. Wẽnnaam ka la tat ned baa yembr sãamã yĩnga vẽnegda tõnd beel b yɛla tõnd yaa ned sã n maan bũmba yembre, Zu-soaba sẽn yet tɩ b ra maane n ka bãnge, a beegem la a yella bee a menga zugu. Bɩ a tall pero sẽn yaa sõma zãng fas n wa maan kʋʋdã nengẽ, a raabã ligdã tog n zemsa ne beegr maoongã rẽnda. La maan kʋʋdã na n maana põosga yẽ beegrã yĩnga, yẽ sẽn maan n ka bãngã yĩnga, t'a paam sugri, a na n yɩ beegr maoongo tɩ bõe yẽ ra beega Zu-soabã wa ne a sẽn ka mi wã fãa wã, a beegame wã. N da yetɩ sã n ne Wẽnnaam bãmb wilgame tɩ ad bãmb tõoga ya wala lumière contact. Yãmb sãn dĩ bouton wã bala, ampoule ka be tɩ ad yãmb tudg n dĩim ye. Ampoule n ka mi tɩ yãmb tudg n dĩim wã, lumière wilgda moɛɛ tɩ Wẽnnaam yeele mam tõoga yaa woto. Yãmb sã n konge ka bem da ka mi ye, ka bem da miime ye. Masã wã yãmb sã n beeg n ka bãnge tɩ kõn-dãna sõma be yãmb zugu wakat kãnga, b yetame yaa wa ne pero sẽn yaa sõma zãng fas n wa kɩs maan kʋʋdã t'a maan kãobgo n kodg pesgã zɩɩm tɩ fo leb n kẽ Wẽnnaam kãab noogã pʋga. Maa yãmb sã n be beelẽ t'a zĩ wa reeg pesgã zĩigẽ n lebg pero n yaa sõma zãng fas n ka tar yelle, tɩ yãmb yaool n wa be, tɩ yãmb yaool n be kaalẽ n kong, tɩ yãmb sẽn maan yel-wẽn nins bɩ n konga fãa ba, yãmb sẽn ka mi wã yell bee yãmb zugu. Yãmb sẽn ka mi wã n maana t'a kongrã be yãmb zugã, tɩ Wẽnnaam yaool n ka la reegd pero sẽn yaa sõma zãng fas ka a Zeezi sẽn ki wã maasem yĩnga. Wagr ãngã yãmb bee kaalẽ la beeg dãmbã sẽn be wã, yãmb yel-wẽnã ka la yit wa. Wakat kãnga yãmb lebga bug-tẽng ned n ka miẽ wã. La masã wã yãmb sã n bãnge yãmb sẽn da be kaal kãab kʋdgẽ wã n kongdẽ wã tɩ zɩɩm ka be n pegdã, yãmb yita be wa ne sik menga n wa zĩig ning n ka wa n kos sugr ka wa t'a zĩig zɩɩmã wa fãa yãmba ne yãmb da be ka n maan yel-wẽna n beeg n ka mii wã t'a kõn-dãna sõa be yãmb zuga wa. Yaa woto la yãmb na n tõog wa. Yãmb pa yãnde la yãmb sãn be kaalẽ tɩ pesg ka leb n deegd yãmb n raagd, pesg zɩɩm ka leb n daagdẽ n deegd yãmb ka, tɩ yãmb yaool n ket n kẽngd taoor ne yel-wẽna n zuud la yood la zãmbdẽ, la yãmb yagd zĩni tɩ bũmb ka be n yɩlgda, tɩ yaoog yaa zɩɩm n yɩlgda, na n yɩ tɩ la tɩ yãmb nina sã wa puk bɩ yãmb yi be yaa n wa zɩɩmã sẽn yɩlgdẽ wã wa sã kẽne, yãmb na n yɩ bug-tẽng ned wa. Fãagd ka le be ka wa, ka lebga kũum wa, zɩɩmã yãkame wa be ka wa, tɩ yel-wẽnna yãmb n ket n be wa tɩ yãmb maan be ka t'a kẽngd taoore, dãng ka lebga kũum masã wa. Tɩ tõnd yama tog n vẽneg ne yella tɩ tõnd tog n wa sikr me n kãab paalgã pʋga n kos sugr wa. Yãmb pa yãnde bɩ m kẽng taoor ne yãmba. Ad yaa Luk 13. La m na n kẽng ne yãmba. M yeela yãmb tɩ kãab kʋdga ne kãab paalga wa, yãmb tẽ tɩ b yaa toorã wa, a rab yaa bũmba yembre ka welgdɛ, yaa kãab kʋdga yĩng la a Zeezi wa. Yaa masã bɩ m karem a 63 zugu. Yĩngri la tẽngã na looge la mam goamã kõn tol n loog ye. Bɩ gũus y mense n da sake tɩ yão beed ne ra yũuri la vɩɩm kãngã yɛlã pak yãmba, pak yãmba tɩ ra kãnga a wa ling yãmb ye, tɩ bõe, a na n wa n linga nebã fãa sẽn be dũni wã zugu wa kũusri. Tõnd sẽn karemã la woto, a Zezi yeelame yaa: mam wa ne kãab paalgã n yeel yãmb tɩ m pa kɩɩs kʋdgã. Yĩngr la tẽng na looge, tɩ mam sẽn pa wa n na n sãam Wẽnnaam goamã, a kõn tol n looge. Yĩngr la tẽng na looge, la ra yo, ra zu, ra ku, ra yɛg zĩmi, a kõn tol n looge. A Zezi n yeele masã wa sãn ka loogdã, yãmb togame n deeg Wẽnnaam goamã ne sugr kosgo la ne wẽnem n base a yõoda yãmb na n tõog wa. La yãmb sã n ka bãnge tɩ Wẽnnaam goamã yaool n ka loogdẽ, tɩ yãmb yaoog n kɩɩs goamã n ka maneg yellã n ket yet ad yãmb yaa tẽeda, ayo, yell n be yãmb ne y Wẽnnaamã sʋk wa la d yãmb kos sugr. M na n kẽngã taoor ne yãmba. Ad yaa maan kʋʋre sõdbo, sõdb 14, 15 la m na n karem tɩ y kelg. Sõdb 14 n 15, b yeela tõnd tɩ bõe? B yeela tõnd yaa: Zu-soabã sũurã ka yiki tao-tao ye, bãmb nonglmã yaa kãsenga, bãmb kõta nebã sugri b yel-wẽna neb tudgrã yĩnga, la b ka kõt yel-wẽna soab bʋʋm ye. Bãmb kɩtdame tɩ nebã yel-wẽna sɩbgrã wa b yags yagendsã zutu. Ad condamnation wã la woto. Kãab kʋdgã yeelame yaa: Zu-soabã kõta yel-wẽna sugri la pa kõt bʋʋm ye. Kãab kʋdgã yeelame yaa: ned sã n ku, a sã n wao wẽn-naaneg, a sã n yo, a sã n zu, a sẽn wa n zu la a yo la a kẽ tɩta la a rɩ tɩtã n kẽ tãn-kuga woto wã, a yĩngã zɩɩmã fãa naaga taab n lebg wala a sẽn kẽer soaba. A sẽn wa n paam paga n na n kẽ ne pagã lagem n taarã n yiisa yĩngã koomã ne a zɩɩmã n kõ pagã tɩ b forem biig n kõ wã, biiga yaa tɩɩm ye-ye-ye-ye n yɩɩd yẽ sẽn dɩ wã, a yagsã yaa tɩɩm ye-ye-ye-ye n yɩɩd yẽ sẽn dɩ wã, tɩ zĩn ninga yẽ sẽn loɛ a meng ne a wã, tãn-kugr ninga yẽ sẽn loɛ a meng ne a wã, tɩɩm ninga yẽ sẽn loɛ a meng ne a wã zĩna pʋgda a penda zãnga n yet tɩ yaa mam n sʋba, b ba wã yaa n maan kõobg ne maam, b ma wã yaa n maan kõobg ne maam, a kam la a yags yaa maam n sʋb. Tɩ Wẽnnaam yeele: y sã n bãnge tɩ y kongame, mam kõta yãmb sugr yaab rãmbã yel-wẽna yĩnga. Y sẽn bãng tɩ yaab rãmbã b tɩ ta rɩɩbã, b tãn-kugã, b yoobã, b zãmbã, b nin-kʋrã yel bee yãmb zugã, y sã n vẽneg n togsɩ tɩ b ra bɩ a pʋgẽ n dog yãmbã pʋgẽ la kota sugri, b na n kõ la sugri. La sã n bʋʋm la yãmb data tɩ y yaabã sẽn maana kã yãmb yelle, Wẽnnaam yeelame: m pa na n kos bʋʋm ye, sã sugr la kos yaa tɩ m kõ fo. Donc Wẽnnaamã bãngrã yõod la woto wa. Yãmb sã n ka mi n yet ad bõn-kʋrã loogame, gom kãngã yãmb na n wõrga lame n lob yɛ data n bɩ yik n lak y Biiblã n yet ad yãmb kɩɩsa gom kãnga n bao n sʋʋg n wõrgã n lobge ka yãmb taoor yãmb pa wõrga sɩda. Sẽn be b sɩnda taoore, a ka wõrg wa, sẽn be b Almãy wã taoore ka wõrg wa, bãmb dãmbã na n kẽ tɩ yãmb zĩig wa. Yaa rẽ n kɩ tɩ wõrg Wẽnnaam goamã n loba ka yõod wa la tɩ tõnd dɩka zãng wa. Bark Wẽnnaam. D na n kẽngã ne yãmba Zã 16 pita zĩigẽ, Zã n koa noogo 16. Bɩ m kareme tɩ y kelg. A Zezi yeelame yaa: mam piisã wʋmda mam koɛɛga, mam mii bãmba la bãmb tũuda maam. Mam kõta bãmb vɩɩm sẽn ka sɛta, la bãmb kõn sãam abada, la ned ka tõe n dee bãmba mam nugẽ ye. M ba sẽn kõ maam bãmba, b yɩɩda bũmb fãa, la ned ka tõe n dee bãmba m ba nugẽ ye. Maam ne m ba yaa yembre. Yaa vẽeneg la a Zezi yeelame: m ba sẽn kõ maam neb ninsã, bũmb ka tɩ n dee ye. La mam piisã, b wʋmda mam zãmsgã, tɩ mam waame yaa n na n pids Wẽnnaam goama yaa, la m pa wa yaa tɩ sãam Wẽnnaam tõoga ye. Ned sã n wa zĩnd kãab paalgã pʋgẽ n yo, bɩ a zuum yaa, bɩ a zãmbame yaa, bɩ a yaga zĩn yaa, a togd n tɩ kosa sugri, tɩ sã ka rẽ kãab paalgã, bãmb sẽn ka wa tɩ sãama wã tõoga yõka neda. La piis nins b na n kẽ arzãna wã yaa, b wʋmda a Zezi goama. A Zezi yeelame yaa pe bãmb wʋmda maam, la sẽn ka na n kẽba yaa, baa Zezi gomda, b pa wʋmd ye, b sã n le wʋmme, b pa reegd ye, tɩ bõe, a zãn kõom yel ka yag b zug ye. Yaa bug tẽng neb la a zɩɩm tɩ sẽn na n kẽb arzãna, b sã bãmb goama, bãmb a rɩk b tʋm-tʋmdbã n gom woto wa. A Zezi yeelame tɩ pe bãmb wʋmda bãmb dɛ, tɩ la pe bãmba, bũmb ka tɩ n deegba bãmb nugẽ ye. A sẽn wʋm bãmbã n na n saka, a bee bãmb nugẽ wa, la bũmb pa tɩ n deega ye. La sẽn ka wʋmda n ka na n sakã, a ka be a Zezi nugẽ ye, bũmb tɩ n deega bãmba. Bãmb la sõebã sẽn wãbda wa, bãmb la zĩndãmbã sẽn kʋʋda wa, yãmb pa yã vẽnegrã la bel sẽng taoor ne yãmba yaa maan kʋʋre 63, maan kʋʋr 63, la m na n karem tɩ y le kelg n paas tɩ na n sõnge lame. 63, b yeela tõndo tɩ bõe tɩ sakd kelgre. B yeela tõnd neb sẽn deng tõnd n tũ Wẽnde Israɛl soolmã pʋgẽ ki bare 63. La ne neb nins sẽn na n kell n vɩɩmdã, mam na n kɩtame tɩ rabeem yõk bãmba b bɛɛba soolmã pʋga, tɩ baa sobgo sã n dɩk võogo, a rãamdã na n diga bãmba tɩ b zoe wa b sẽn digd neda ne sʋʋga. La bãmb na n lʋɩɩme, ned yaood n ka rigd bãmb ye. Bãmb na n dɩdga taaba n lʋ taab zutu wa b sẽn digd neb ne sʋʋga, tɩ ned yaool n ka rigd bãmb ye. Yãmb ka na n paam pãnga n yals y bɛɛb taoor ye. Yãmb na n ki bu-zẽmsã sʋka, la yãmb bɛɛbã menga tẽngã na n dɩ yãmba. La yãmb neb nins sẽn wa n kella na n yɩ nin-faado b bɛɛbã soolmã pʋgẽ, bãmb neb ba-rãmbã yel-wẽnã yĩnga. Dẽ bãmb na n wa vẽnegame n togse b yel-wẽna la ba-rãmbã yel-wẽna, la bãmb zãmbã, bãmb da zãmb maama, la tõdg ninga bãmb da tõdg maama, hal tɩ mam me bas bãmba n kɩ tɩ b kẽ b bɛɛbã soolmã pʋgẽ wã. Dẽ bãmb sũyã sẽn ka kẽ bãngã na yaool n sigi, la bãmb na n yaoola b yel-wẽnã samde. La mam na yaool n tẽeg kãobg ninga mam sẽn da maane ne a Zakɔb la Izak ne Abraham, la mam na n tẽega bãmb tẽngã yelle, la bãmb tẽngã bãmb sẽn basa na n paama vʋʋsgo a sẽn yaa vɩʋʋgã wakate. La bãmb na n yaoola b yel-wẽnã samde, tɩ bõe, bãmb kɩɩsa mam tõogo, la bãmb yɛmã yii ne mam daab sakre. Ad sora la woto. Wẽnnaam yeelame yaa ad yãmb na wa vẽnegame n togs yãmb ba-rãmbã, b sẽn dag n kũu tãn-kugo, b sẽn dag n dɩ tɩtã, b sẽn dag n maan doosã, b sẽn dag n yũu tɩtã. Yãmb sã n vẽneg n togse, yaa yãmb mensã yaa rẽnd la y togsda. Yãmb me sẽn togs n bʋg bagre, la a togs n dɩ tɩto, la a maan doose, la a togs n maan yel-wẽn ninsbã. Yãmb sã n maana woto, yãmb wa n yaoola yel-wẽn sab maamã Wẽnnaam taoore, tɩ m yaool n tẽege tɩ mam da maana kãobgo ne a Izak la a Zakɔbe la a Abraham, a Zezi sẽn dog pen ninga pʋgã, tɩ m yeele bɩ y kẽ n naag n biiga Zezi n yɩm dẽnda. La yãmb sãn ka tɩg n tẽeg Wẽnnaam n gom tɩ Biiblã ree yãmba n ket n kẽn tɩ kõn-dãna sõkãngã sã n be beelẽ, yãmb digda zĩn-dãmbã tɩ b sakda zɩɩbrã yĩng n loogdẽ. La yãmb ka tẽeg Wẽnnaamã, wakat na n wa ta tɩ b yet tɩ b ka mi yãmb ye, tɩ yãmb yeele: «Tõnd da riga zĩn-dãmba, tõnd da togsda bãngr goama.» Tɩ b yeel yaa. Yãmb ka wa tẽeg ba rãmbã yel-wẽna la yãmb menga rẽnda n togse n yao sabenda ye. Rẽ wã yãmb de bee yenga, rẽ wã tõnd ka mi yãmb ye. Yaa yẽ yella a Zezi sẽn goma togame n togs. Donc masem gomda yaa tɩ y bãnge tɩ Wẽnnaam nebã wa n basa Wẽnnaam n yik n tɩ kɩ tãn-kuga rãmba, tɩ tãn-kuga rãmba neb sẽn lebg bũmba yembrã, tɩ zĩn-dãmbã yik tao-tao-tao n kʋʋdba. Donc b sẽn kʋʋdba masã wã, b sẽn da paam n dog kamb nins b n basa, tɩ Wẽnnaam kɩt tɩ b lebg nin-faado n lebg rabeɛɛmba, tɩ Wẽnnaam yeele sẽn ket ba sẽn wa n mik tɩ ka na n zemse y ba rãmbã sẽn tɩ rog yãmb zĩig ninga wã, bɩ y sã n lebg n wa dad yãmb vẽneg n togse. Y sã n ka vẽneg n togse, y ba rãmbã yelem na n nee menga rẽnna n na ka na n deeg ye. Donc yaa bãngre la vẽneg n togs n be fãagrã yel pʋgẽ wã, yãmb pa yãnde. Donc Wẽnnaam nebã yikame n tɩ kẽ bãmba tɩ tẽngã tẽn-kuga rɩtb wa, wala yãmb na n gũud y kĩine. Yãmb gũud kĩinã wotore wã, yãmb wa mikame tɩ wa kĩini n yi weoogẽ wã n wa paas yãmb kĩinã wa, tɩ yaa wʋsg wa n naag n kẽ yãmb kĩinã roogẽ wa. B sẽn ket tɩ yãmb paga yaa, yãmb ka na n maaga meng n wok n tũ n kẽ la yãmb sãn tũ n kẽ yaa, yãmb mi yãmb yir kĩinã wa, yãmb pa na n kʋ we kĩinã sɩda. Donc nebã sẽn kɩɩs n lebga wala we kĩine n yik n tigim babse tɩ ma taabã sẽn tũ tãn-kuga la zĩn-dãmbã, yaa zĩn-dãmbã yẽem wa yik n kʋʋd b ba rãmbã, yik n kʋʋd b ma rãmbã. Donc menga na ka gom tõnd menga sẽn nan doge tãn-kuga yembd wã ye, woto yaa sẽn yik n nan zoe n tɩ kẽ meng nan nanda. Tõnd da ka tar vɩɩm wa, la tõnd me sã n wa n zãgs bãngre, tõnd na n le kiim wa la tɩ tõnd paam bãngrã wa vẽenemã wa tɩ welgd n be wa. Wẽnnaam yeelame tɩ yãmb sã togse wakat kõng la bãmb yaoogd n tẽege n da maana kõobo sã n ka rẽ, yãmb be roogã pʋgã, yãmb menemame. Dẽ tõnd na kẽnga ne yãmba Rome chapitre tãabo, a verset 61 zĩigẽ. Rẽ d na n karemame beelb yeela tõndo rẽ yĩnga tõnd sãamda tõogo tẽeb yĩng bɩ ayo ka woto ye. Tõnd ka sãam tõoga ye, tõnd wilgdame tɩ Wẽnnaam tõoga yaa sɩda. Tʋm tʋmda Pol sokame yãmb sẽn wa n kos sugrã n be kãab paalgẽ wã, tɩ kãab paalgã yãmb bɩ a pʋgẽ wã, kãab kʋrgã yeelame tɩ b ra yo, b ra zu, b ra yag zĩri, b ra kʋ neda, tɩ yãmb wa be kãab paalgẽ wã n maan yel-wẽn ninsbã, tɩ kãab kʋrgã yeele yãmb na n vẽnegame n togse y ba rãmbã yel-wẽna, b sẽn zu la b yo la b kʋ la b rɩ tɩto la b kɩt n kugã, tɩ Wẽnnaam yet tɩ b kõta sugr la b pa kõt bʋʋmã, tɩ yãmb yaool n wa ta kãab paalgã pʋgẽ kaa tɩ n vẽneg n togsã. Tʋm-tʋmdã sokdame yaa yãmb sẽn wa n kẽ kãab paalg n tẽeda Zezi wã, yaa bũmb sẽn kõt yãmb noor tɩ y kɩɩs kãab kʋdgã bɩ yãmb tɩ n sãama kãab kʋdgã, bɩ tɩ yãmb sã n mikame tɩ yãmb beega ne kãab kʋdgã? A sokra la woto n le lebg n yeel yaa tɩ ayo, tõnd sẽn deeg sõma n bãnge tɩ rogem kʋdgã, kãab kʋdgã condamnation wã rɩta yags la kambã, tɩ mam tika zugã na n kos sugrã wilgdame tɩ Wẽnnaam tõoga yaa sɩda, Wẽnnaam tõoga yaa sɩda. A yẽnem sak n na n kos sugr yãmb bẽnda sẽn yeele. Donc yaa bãng neb sẽn manegd b yɛla sẽn delibdbã, yaa neb sẽn bãng tɩ Wẽnnaam tõoga yaa sɩda la sẽn yeelb tɩ bũn-kʋda loogame wã, bãmb ka reega tɩ Wẽnnaam goamã yaa sɩd ye. Donc bãmb dãmbã bee pegd daare taoore bʋʋda kaoob raare, bãmb dãmbã bee pegd pʋgã. Bẽmb kẽng taoor ne yãmba ad yaa Rome 11 piiga sore tɩ bõe yaa ne sũuri la ne tẽeda n paam tɩrlem, la yaa ne noore la na n kɩs kaseto yaool n paam fãagre wa gʋlsg sõmyã sẽn yetã a yiibã sor la woto. Sã n yaa woto tɩ Wẽnnaam goamã yeelame tɩ bãmb kɩtdame tɩ ba rãmbã yel-wẽnã sɩbgre wa b kamba la b yagendsã zutu, tɩ fo sã n yaag f noorã n kɩse kaseto tɩ b roga fo b sẽn wa n be b bag bʋra la b tɩ rɩɩmã la b sẽn da zab taab kãab taab wẽnsã. Ning taab no-beedã tɩ fo ra be b zɩɩmẽ wã. Sã n yaa woto tɩ yaa no-goam n tẽ n yiis yel-kãnga, mam na n vẽnegame n togs wa sẽn zems Wẽnnaam goam tɩ mam ba rãmbã ra yaa woto, mam yaab rãmbã ra yaa woto, mam me togsame n maan woto. Sebra yel fo sẽn goma woto wã, sã n yaa Zeezi tʋm-tʋmdbã taoor sɩd sɩda la fo sẽn togsã, a Zezi n pidb rame ne sugr sɩɩgã tɩ b tar communication ne Wẽnnaam sẽn be yĩngrã. B yeelame tɩ b sãn pʋʋs yãmb yĩnga, yãmb paamda lokorem, yãmb paamda sugri. Tɩ la sã n yaa wala sẽn kẽed ne yãmb sẽn tẽed a Zeezi wã, Wẽnnaam sẽn tʋma tɩ yãmb deeg a Zeezi wã, Wẽnnaam nifẽ b yetame yaa fo n sak n deeg a Zeezi goama n kos sugrã n yetɩ f na n tõe a Zeezi wã, fo yaa nin-tɩrgã. La ka nebã nengẽ la fo yaa tɩrg koe, yaa Wẽnnaam nengẽ la fo lebg tɩrga fo sẽn deeg a Zeezi wã yĩnga. La masã wã fãa na ka be be ye. Kong dãmb nins fo sẽn deeg zãmsgã na n wʋme n talla yɛla n kẽng Wẽnnaam taoore n tɩ kos sugr ne fo noor kaset goama, yaa be la fãa ra be, yaa ned noor la sẽn na n kɩs kaseto n yaoole n paam fãagre. Ad zĩnda ka wẽed no-koɛɛmã koɛɛs nins b zut la mam togsd yãmb. Yãmb sã n bʋdg n bas goama n kẽnd ne mens goama n kẽnd ne neb goama, zĩndãmbã na n yaala yãmb, bala pa tɩ yãmb ye yãmb wẽnda bʋdg n bas goama n na n kẽngã taoor ne yãmba. Ad yaa dẽenem Tɩmote 3:13, dẽenem Tɩmote 3:13, dẽenem Tɩmote 3:13, b yeela tõndo tɩ bõe? Bel b yeelame yaa mam togsda fo Wẽnnaam sẽn kõt bũmb fãa vɩɩmã nifẽ la a Zeezi Kirist nifẽ n da kɩsa kaset neere a Pons Pilat taoorã, bɩ f sak Wẽnnaam tõogã tɩ rẽegdo ne rõdbo ra zĩnd ye hal tɩ tɩ ta tõnd Zu-soabã Zeezi Kirist waoogo. N wata ne yãmb kãab paalg wã. Tʋm-tʋmdã Pol tʋma ka n yeel kãab paalgã tẽedbã yaa: mam yeta fo tɩ fo n wa n be kãab paalgã pʋgẽ wã, tɩ Wẽnnaam tõogã ra n gʋlse ra ku ye, ra zu ye, ra yo ye, ra kɩs kaset zĩr ye, ra pʋr Wẽnnaam yʋʋrã zaalem ye. Fo n wa n be kãab paalgã pʋgẽ wã, t'a Zezi li-taoore n kõ mamsg n deeg lisgu n ka so ye, a reega lisgu. Tʋm-tʋmdã gʋlsame n yeel yaa: mam yeta yãmb n yaa arzãn kẽn-kẽndbã tɩ y sak Wẽnnaam tõogã zãnga tɩ zĩnã ra yẽ n dõd yãmb ye, tɩ zĩnã ra yẽnde n dẽgem yãmb ye. Tɩ bala zĩndãmb n pʋgd tõodã n getẽ tɩ yãmb sã n ka lig wa a Zeezi n deeg soobo, b na n dõda yãmb. Yãmb taoor soab lisi tɩ yãmb yet tɩ ka na n lisi, yãmb yɩɩda a taoor soab la b ka noor yãmb sɩda. Wakat kãng yaa bõe na n paoog yãmba? Pãng ninga sẽn yitã Wẽnnaam ne wakl tẽn t'a yãmb ye, sã ka pãnga tɩ bala yãmb na n paam tɩ b belsd yãmba, tɩ b belsd yãmba. Zĩn sã n yẽeme tɩ yãmb yũudã naam, Wẽnnaam sebra sẽn kõn gãna wɛ, sebra yeelame tɩ b na n dõda yãmb. La ka noadg wa, a sãn yet tɩ yaa vẽenega, rõadg yaa ned sẽn ka maan bũmb tɩ b yetã maaname wã, yaa yẽla boond tɩ rõadga. La sẽn yetã maan vẽeneg vẽenega, rõadg bɩ a yɛsa. Donc tɩ n tʋmda Pol goma rõadgã na ka fo sẽn maan tɩ ka rõadga meng ye, tɩ zĩndãmbã meng rõta bɛm tɩ n tog n gũusd mense. D na kẽngã taoore ne yãmba yaa Zeremi 9 n wɛ. Zeremi 9 n wɛ, b yeela tõnd tɩ bõe? Wẽnnaam paas ned baa yembr sãam ye. Zeremi 9 n wɛ, b yeela tõnd yaa a wɛbã zugu. Zeremi 9 n wɛ: mam kelga neere la bãmb ka gom sɩd goam ye. Yãmb ned baa yembr ka tek yam n yeele t'a maana wẽnga. N kos sugri a yel-wẽnã yĩng ye. Ned ka fãa bʋdgame n maan wa sẽn dat, wala wed-moaaga sẽn bʋdge n kẽ zabr pʋga, tɩ baa raong me a wakat la wala ne sɩlaala la kʋl-pesgo me gũudã b lebgr wakat. La mam nebã ka mi mam tõode. Wẽnnaam yeelame: mam nebã, yãmb sẽn be kãab paalgã pʋgẽ, yãmb sã n miing zu wala pa yãkd pii pʋɩɩre, wala yãmb menga zãmdame, wala yãmb menga yoome, wala a yiisã pʋga, mam nifẽ. Wẽnnaam yel koe mam nifẽ. La yãmb sã n mii wa maan yɛl wẽna a woto n sɛ, mam zĩim n gũudẽ n getẽ y na n kẽngame tʋm-tʋmdbã nengẽ tɩ b neg n tog n kos sugr bɩ y sã n yiki y ket n nakrame n kẽng taoore n tɩ yood n paasdẽ, n tɩ zuud n paasdẽ, n tɩ zãmbd n paasdẽ, tɩ Wẽnnaam yel zaman kãng rãmba yaa mam kelgame n da gũud yãmb sugr kosg sẽn yigẽ la m pa yãnd ned. Ned fãa bʋdgame n maan la b data. La mam na n wilga yãmb wẽnegdɛ yella woto pʋgẽ, a ya wala ned sẽn zom wed-moag koa, tɩ wed-moaagã yaa ra kẽ laafɩ pʋgẽ n bʋdg n kẽ zabr pʋga, tɩ kãna la sʋʋsã la pɛɛmã tõor yaare, yaa wed-moaagã n bʋdg n tɩ kẽ zabrã pʋgẽ, la ka zabrã n wa n kẽ wed-moaagã ye, tɩ sẽn ka manegd b yɛlã yaa neba sẽn kẽeda Sʋtãan ne zĩn-dãmbã zabr pʋgã, sũ-puugr pʋgã. Yãmb pa yã ka manegda võore, a neba sẽn kẽn tɩ lbg nimbãanega. Wẽnnaam pãngã be yɛ tɩ nebã yaa woto tɩ kong n kob b ka mi tɩ kong n koba ne yel yaa ad yaa tẽebã la a woto kẽ ne zãrabdẽ, ad yaa tẽebã la a woto fo me kẽnd bal n kigsd a yel yãmba. Yãmb sã n sak y na n yɩ zutu ka yɩ Wẽnnaam goamã pʋgã, y pa na yɩ zuur wa. Yãmb sã n sake yãmb na n yɩ bũmb dãmba tɩ nebã wat n pengd yãmba, la ka yãmb na n peng neda, ka yɩ Wẽnnaam noorẽ la. Wẽnnaam yeelame yaa yel-wẽnda yaa loɛɛ pʋgẽ ka manegdẽ wã, a wẽnego a ya wa yãmb sẽn bʋdg n kẽ zabr pʋgẽ, tɩ n wilga võrã tɩ y bãnga. Yãmb da be kãab kʋdgẽ wã n zuud la a yooda ne ba rãmbã yel-wẽnã fãa wã, yãmb wa n kos sugrã yaa yãmb ka waka la yãmb sẽn wa kaarẽ wã yaa kaarẽ ka yĩngr la dõng masã wã kãab kʋdg wã kõnda la sõma yaa bɩ yaa zabr zĩig wã zĩn-dãmbã pila ka fãa zabdẽ wã. Donc maa yãmb zĩnd kãab paal wã n kong n ka maneg yel nins n ka maneg yɛla yaa yãmb sɩɩgã yita ka yaa n wa ka wa taar n ka zabr zĩig la yãmb sɩɩgã n be ka wa yaa yãmb sã n yik ka n na n pʋʋs yaa la karen-dãmbã yet yaa a ka pʋʋsg zĩigdɛ, ka n ka leb yaa koreng bɩ loeebg zĩigdɛ, fo n maan bũni ka tɩ na yõg fo bũ. Donc masã fo sẽn be ka wa fo yɛla ka tɩ n maneg wa la fo sã bãng yãmb n kos sugr yaa la b yis fo ka yaa n wa ka wa ka la ne tɩ n me tɩ yalf wa tɩ b ka tusẽnd pʋgã yãmb pa yãnde. Donc masã wã nebã sẽn mi n bʋrg n kẽ zɛlã pʋgẽ ka manegdẽ wã tɩ karen-saam me ka wilgdbã, Wẽnnaam wilg b lame n na n wilga y wẽnego n na yeelame tɩ wall menga sõor nin-bãmba n ka mi arzãn baoogo wala menga woto. Mam getame tɩ wall yaa menga sõor bãmba ges wala walle a sãn kẽng n gãag tɩ zugu tɩ beoogã vẽeg t'a yik ne laafɩ tɩ bũmb ka maana. Beoogã sãn vẽeg a yikda fas n zãag n tɩ kẽes rɩɩbã n bao n dɩ zĩigã sã wala sẽn sobge walla yikra wotole n bas rɩɩbã sẽn da kẽesã masã n baoora gãaga zĩiga n yõsd tɩɩsã n tɩ ta tɩ ninga yẽ sẽn da gãan yʋngẽ tɩ bũmb ka maana wã n leb n kẽ bɩ n zombe la maana wãna tɩ mam nebã sã n wa be kãab paalgã pʋga tɩ yaa laafɩ n yaa sũ-noog n mii wa bʋdge n lʋɩ tɩ kãab wẽnga n yi wa zãn-dãmbame n yõka t'a wa bɛka tɩ zĩn-dãmbã namsda maana wãn t'a ka tɩ n bãnge tɩ lebg n wa kãab paalgã pʋgẽ ne sugr kosgo, maana wãn t'a ka tɩ n sika menga n maneg yella neer neere ne tʋm-tʋmdbã n lebg n wa laafɩ zĩig tɩ Wẽnnaam yeele wala meng sõor bãmba hal baa raoongo ne kʋl-piisã sõor bãmba b ka mi mam tõoda, b ka mi tɩ ka le tɩ yẽ yẽs koa yãmb pa yẽ nebã kongd zĩiga bɩ b sẽn taoor ne yãmba 31, yaa woto yaa Zeremi 31 la d na n karme 31. Zu-soabã yeelame. Gese, ad wakat wata tɩ mam na n maan kaool paalga ne Israɛl la Zuude nebã, la ka na n yɩ wala kaoor ninga mam da maane neb yaab rãmbã wakat ninga mam da yiis bãmba Ezipa ye. Bãmb sãama kaool kãnga, baa mam dag n yaa sɩd bãmb sʋk bãmb yĩnga, mam yaa Zu-soaba yaa maam n yɩɩle. Wakat sã n wa n ta, ad kaool ninga mam na n maane ne Israɛl nebã, mam na n ninga m tõodã b pʋ-tẽerẽ la m gʋlse bãmba b sũyã pʋsẽ. Mam na n yɩ bãmb Wẽnnaam la bãmb na n yɩ mam nebã. Mam yaa Zu-soaba, yaa maam yɩɩle. La ned kãna n leb n yeela a yaka bɩ a saam-biiga t'a bãng Zu-soabã ye, tɩ bõe sẽn sɩng ne nin-kãsemsã n tɩg n ta nin-bõonegã fãa na n bãnga maam. Bala mam na n kõ bãmba b yel-wẽnã sugri n ka le tẽege b kongrã ye. Mam yaa Zu-soaba, yaa maam yeele. Donc Wẽnnaam yeela vẽenega n wata ne yãmb rũmsẽ wã. Mam dag n kɩtame tɩ ned sã n kong bɩ a ku pesgo wala bʋʋga t'a yaa n tɩ n leb n paam lagm taar ne Wẽnnaam kõobgo, la nebã sãama lame n ka le kẽnda n kʋʋd bʋʋse la piisi b kong dãmbã yĩng ye. B sẽn ka le maanda woto wã, b sãama kõobgã, la b sẽn sãam kõobgã, wakat kãngo mam na n wa ne kãab paalga, la mam na n wa ne kãab paalgã, a Zezi na n yɩ sore tɩ ned sã n konge, fo ka leb kẽng ne rũngã ye an tɩgdi, fo na n kẽnga ne noor kaset goam a zĩ tʋm-tʋmdã taoore n kos sugri. Sɩɩg-sõng la Wẽnnaam na n tʋm t'a manegd bõn-kãngo n yiisd nebã yel-wẽnã kãab kʋdgã sẽn dag n kõn dãn fuuma n yiis fo ka n wa kãab paalgã pʋga. Donc wakat kãnga Wẽnnaam yeelame: mam na n kɩtame tɩ mam sɩɩgã pid nebã tɩ b wegsd mam goamã woto, tɩ b sẽn kelgd wakatã, mam wẽnde n na n gʋlsd n goamã b sũyã pʋsb kelgda wakat n na n gʋlsdame. Ned ka na n le wa yeele a to t'a bãnge tɩ Zu-soabã yeelame tɩ b ra yo ye, Zu-soabã yeelame tɩ b ra zu ye, Zu-soabã yeelame tɩ b ra ku ye. B sẽn wegsd tɩ mam gʋlsd yãmb sũyã pʋsẽ wã, yãmb mengã na n bãngame tɩ yãmb sã n yooda bɩ yãmb mengã mi Wẽnnaam yãmb da yo ye, yãmb mengã sã n zuuda bɩ yãmb mengã mi Wẽnnaam yeelame n na n maana woto. Donc a Zezi waame tɩ bõn-kãng pidsi tɩ pa yãmb mengã sã n be tẽebã pʋga n yi dũni wã pʋgẽ tɩ nebã mi tɩ yãmb n be a tẽeda n yo wala zu wala yũudnã. Ned na n zĩnd dũni wã pʋgẽ yeel yaa yãmb pa yet tɩ yaa mɛlka ra bõ tɩ yãmb yooda, bõ tɩ yãmb zuuda, na yɩ tɩ Wẽnnaam gʋlsã la b nebã sũyã pʋsẽ n loog n taa dũniyã nebã fãa, tɩ nebã bãng tɩ yoobo ka tat Wẽnnaam yãmb ye, raam yũud ka tat Wẽnnaam yãmb ye, wagd n pa tat Wẽnnaam yãmb ye. Yãmb pa yãmb ye, Wẽnnaam pidsa b bãmba, b gʋlsame. Ned ka na wa tɩ yeel Wẽnnaam tɩ ad yẽ ka bãnge. Donc yaa rẽ kɩt mam kõ tɩ yãmb zõngsg ninga wã yaa vẽeneg ne yãmba. Rẽ mam na n kẽngã taoore n karem Zak 4:1-12. Zak chapitre 4:1-12 la n na n kareme. Rẽ b yeela tõndo: M ba biisi, bɩ ra gom taab wẽng ye. Ned ninga sẽn gomda a ba bii wẽnga wala a kaooda bʋʋdo, a gomda tõogã menga wẽnga n kao tõogã meng bʋʋdo. La yãmb sã n kao tõogã bʋʋdo, yãmb ka tõog sakdb ye, yãmb yaa tõog bʋ-kaoodba. Tõog kõata la bʋ-kaooda ye n be sẽn tõe n fãage la sẽn tõe n sãam. Fo yaa ãna n kaood f yaka bʋʋdo? Ad Wẽnnaam yeela woto. Fo waame n na n paam fãagr n be kãab paalg pʋga, fo waame n na n paam vɩɩm n be kãab paalg pʋga. La maana wãna tɩ fo wa ta n zãgs Wẽnnaam sakre tɩ yaa neb nins b sẽn wa ne a Sʋtãan yʋʋre la neb nins b ka pãng n tũudẽ wã yɛlla fo geta tɩ yaa zagd yũuda rãam la a zagd yooda me la a zagd yiisda pʋs la a zagd yaa sõe la sɛbda yeela kaar yaa. Fo yaa ãna la sẽn zĩ n kaood bũna woto? Wẽnnaam sɩɩg a tɩ sẽn yet tɩ ra mong ned bũmb la Wẽnnaam kõn mong yãmb bũmba. Yaa gomdã meng buud la fo sẽn kaoa wa, fo sẽn kɩɩs n mongd buumã. Ah, c'est bon. Yaa gomdã meng buud la fo sẽn kao wã, la gomdã meng buud fo sẽn kao wã, gomdã meng na leb n kao fo buudo, tɩ bala fo me ka zems ye. Wakat kãngã fo me bee kongd pʋga. Yaa rẽ kɩ tɩ wẽ mita a sãn zĩnd n wɩtẽ, a sãn zĩnd n mong buum, a bãngdame tɩ b ka kõ yẽ noor tɩ yẽ kao buudã tɩ yẽ kao wã, b kao pãngã tɩ me kao yẽ buudã, a yikdame tɩ kos sugri yẽ sẽn kõ nebã buudã. Wakat kãnga kãab wẽngã yita n zu. Yaa yel-bãmba fãa la sẽn gaam Kirist wẽn-doogã nebã tɩ yaa zũnã tɩ b rɩg bal ne tɩ ka ra tɩ n pʋʋsa. Ra mong ned bũmb ye, ãam n monga aya tɩ pãngã tɩ me mong foo buum tɩ b sẽb foo n diglem pʋʋsg bɩ sũ-noog bɩ a condamnation rãmba. Donc Wẽnnaam goamã ratame tɩ tõnd kẽna pʋga tɩ bala tʋm-tʋmdã gomame n sok fo yaa ãna bʋ-kaoodb la f soka kɔ fo n zĩ n wa n tar n zag Wẽnnaam n sak tɩ yaa yʋʋbo goama, yaa rãamã yũubã goama, yã yoom wa tɩ be tara yo wa tɩ fo yet n ge wa tɩ fo me wɩt wa, tɩ sɛbra yetɩ fo me ra wɩd wa tɩ fo yet n ge wa la maana sẽn yoaada wã tɩ fo wɩta. Yãmb yiibã sẽn sõ taabã n zĩ bʋg n ka bug tẽng rẽnda, yãmb sã yaa yembre. Donc Wẽnnaamã yaa a bãngrã yõor, yaa a tẽ kɩtame tɩ fo yaara bʋʋg kɔ, fo yaara bʋʋga fo n dat arzãna yĩnga sõngdame wã na n kẽngã taoor ne yãmb ada Malasi 3 yopoe piiga la na n kabre Malasi tãabo, Malasi tãabo. Wẽnnaam nong tõndã b pa rata tɩ tõnd pa yel pʋga tãab n yok n piiga hal y yaab rãmbã wakate. Yãmb buudã bʋdgame n bas mam tõodo, a yãmb me ka sak bãmb ye lebg n wa y mam nengẽ, tɩ mam me na n lebg n wa yãmb nengẽ. M yaa saas n paam soaba, yaa maam n yeele. La yãmb sokame yaa d maana bõe, d maan bõe lebge? La mam leokame tɩ a zemsame ninsaalbã zuud Wẽnnaam bɩ yãmb zuu maam wa. La yaool n sokdẽ yaa bõe la d zuya, yaa ne piigã pʋɩɩra wa la ne kũunã wa. Yaa paama kãab wẽnga tɩ bõe yãmb buudã tõra menga la sẽn zuud maam wa, bɩ pʋɩ bũmb fãa zĩis piiga n yãk a yembre n tar n wa n doog laogã bĩngr zĩigẽ tɩ rɩbã zĩnd wa n doogã pʋga mak maam yaa woto n gese mam kãna n pat saaga t'a nia la n kõ yãmb bark wʋsgo tɩ sɛk yã. M yaa zu-soaba, yaa m yaa sas n pag soaba, yaa maam yeele. Donc Wẽnnaam yeelame ad mam tõogo yãmb na yãka pii pʋɩre, yãmb sã n wa paam piiga yãk wa kɩra n digd toore n wa mam nengẽ. Fo sã n dɩk wa kɩra na n wɛ wã, wɛ fãa tõnd lebga kãab wẽnga, la fo na n dɩk wɛ wã wɛ kɩra n pul n paa tɩ yaa piiga, tɩ piiga leb kãab wẽnga, fo sẽn na n dɩ wã, fo mengã lebga kãab wẽnga. La zĩn-dãmbã sẽn be kaar n tʋm kãab wẽnsã pʋgẽ, la bãmb mengã yaa kãab wẽnsã, bãmb sẽn yẽ kãab wẽngã bãnd fo zugã, a yaa bãmb waamba. Fo yaa wagre, fo yẽ tõnd yaa yembre, tõnd me kongame tɩ b rig tõndo. Wakat kãnga zĩn-dãmbã na n gɩdga yãmba tɩ yãmb pa tõog n kẽ Wẽnnaam soolmã ye, tɩ Wẽnnaam bal n mi. N wa yeela Malsɩɩsã bãan n dãmba yaa ad la had yaab rãmbã wakate la tõog ninga mam yiisi tɩ y sã n paam piib yãka yen wa n doogã pʋgẽ wã, tɩ yaab rãmbã rɩk wa kɩr wa kɩra n naag wɛ wã n tar dɩɩb bala a sẽn tar kũum moto wa b sɩɩsã ka wat n menge gese ad yaab rãmba. Or pourtant no-rɛɛsdbã goama wa n kupa woto n yals na maan yʋʋm 94 t'a mand sɩɩ na wa rɩɩs no-kãngã n gom n dat n wilg tɩ yaa zũnu menga tɩ nan paam fãama la tõnd sã n ka rɩk yella seria wa tɩ d me na n sãam n wa. Yãmb pa yẽnde hal yaab rãmbã wakat, hal yaab rãmbã wakat tɩ sẽn tar kũumã fãa yaa pii pʋɩɩrã zĩn-dãmbã sẽn kõn bala gãd yaa wãne ka yaa wagde, gãd yaa wãne ka yaa wagde. Donc yel-kãngã le pila Kirist wẽn-doogã pʋgã t'a Sʋtãan sik ligd nonglem. La b sik zu-rɛɛse n kõ nebã, yaa b sik lig nonglmã ning ba, tɩ b sãn paam digdã bɩ yɛla yɩɩda b deb pãasã woto, b na n basa piipɩrã yãk n lebg wagda tɩ zĩ-nambã paam wolgr zãnga. D yɩ yam dãmba, d yɩ yam dãmba na n kẽngã taoor ne yam. Wẽnnaam yeelame tɩ sãn mak bãmba, bãmb mengã na n pak braksa tɩ ning ne ninga sẽn yãkda piig pʋɩɩre. Sɛbra yeelame tɩ yaa ned sẽn lebg wã Wẽnnaam nengẽ. Yãmb sã na n yãke bal yãmb beng ko sugr yãmb da zoe n ka yãkmã fãa kɛp tɩ Wẽnnaam kõ wagdmã sugri tɩ yãmb yaoog n sɩng kãwã paalg n ne Wẽnnaam sãn ka rẽ wa. Yãmb sãn n wa sɩng yãkra n ka ko sugri, yãmb da ka yãkd pĩnda yẽ zĩndãmbã tɩ d n pʋgrame sãam yãmb baoobã tɩ ka wẽnd wa yãmb yãkdame ye. Mika yãmb sẽn ka maneg yel ninga sẽn loog pʋgã pĩnda n yaoog n wa yik n tɛk yam tɩ poorẽ zĩndãmbã pʋgr n sãam taoorã yɩ yam dãmba. Tõnd na kẽnga taoor ne yãmb ad yaa Hebreu 23, Hébreu chapitre 24. Beene Wẽnnaam goamã yeela tõndo a 14bã zugu sẽn kolg bũmb fãa yɩta sõma zɩɩm yĩnga tõoga wakate, la zɩɩm sãn ka raage, ad sugr ka be ye. M wata ne yãmb ka sẽn kolg tɩ ned yɩ yɩlgemde, sẽn kolg tɩ ned fuu yɩ yɩlgemde, ned ligd yɩ yɩlgemde tõoga wakate n yet tɩ b ra maan tɩ yãmb maane t'a lebg rẽgdo, yita pɛsg zɩɩm pʋga, yita rũng zɩɩm pʋga. La a tɩ n wa n daag b zɩɩmã kãab paalgã pʋgẽ wotone wã wakr kãngo, yãmb sẽn ket n kẽng taoorã ne kong dãmb ninsbã, b yeelame yaa t'a yɩ yɩlgemde tɩ Wẽnd sõng yãmba y ligd pʋgẽ, y fut pʋgẽ, y meng pʋgẽ, yita zɩɩm pʋgẽ. Yãmb tɩ n baoome n paam ligrã ne zãmbo tɩ Wẽnnaam yet tɩ yãmb da zãmb ye, ra zu ye tɩ yãmb zu la a zãmbe. Yẽ poorã yãmb kẽngdame n tɩg n kose: mam paama ligdã ne zãmbo, m paamda ne wagdem, ligdã yaa rẽgdo, m kotame tɩ y kõm ligdã sugri ne a Zezi. Yẽ poore la fo tɩ n yãk ligdã piig pʋɩɩre n yãk a noglem kũuni n kõ Wẽnnaam tɩ b rɩɩg. La ligdã sãn kell kãab wẽngã pʋgẽ tɩ fo ne Wẽnnaam na yaa zabre, tɩ fo yik n yãk ligdã n na n kõ Wẽnde, yã yaa zab kẽenge. Bala Wẽnnaam pa na n dɩɩ ye. Bãmba ligd bãmba la karen-saamdãmbã ka tar di-sãglmã wã n dɩɩde. La bãmb me sẽn ka tar di-sãglmã wã n dɩɩgã, tɩ ligdã yaoola kãab wẽnga, kãab wẽngã zĩndãmb tara noor ne karen-saambã t'a pãnga sa, t'a pãnga sa. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam nebã pãngã sɛɛb soɛ la na sẽn wilgd yãmba zɩɩmã. A Zezi zɩɩmã yãmb da ka tog n zãaga ne a ye. Yãmb tʋg n bala tɩ ba tɩ yaa fuug la yãmb da yã ba yaa longoomã rɩgdgã n wilg a Zezi. Mam daa fuugã ka maam n sẽa ye, ka maam n losa gara ye. A soab sẽn sẽa bũ-ninga yĩnga m ka mi, la mam daame n dat n yelg lebg mam dẽnda. Mam bee sugr pʋgẽ bɩ kõm fuugã sugri, kõm neerã la sugri tɩ m yaoog n yeela, kõm fu-goabgã sugri tɩ m yaoog n pili, kõm montɛɛrã sugri tɩ m yaood n zom. Fo sẽn boonda yɩ zɩɩmã yel-kõng zug n yɩlgã, fo sẽn be sugr pʋgẽ wã, tɩ ninga fo sẽn yaool n dat la ka tar sugrã tũu foomã sãn kẽ, wa ned sẽn yi n dat tɩ yɩnga n zã n kẽ a roogẽ. La yãmb sã n ka maan woto, fo na n tũ mam wã n dɩk kiugã ligd sẽn yi bãkrãmb wã tã n kug ligd wã, tɩ yɩm ligd wã, zĩndãmb ligd wã n yaa rẽgd wã, n ka togs a Zezi wã t'a yɩlg wã. Fo sẽn ka pʋʋs t'a a yɩlga yaa, fo sẽn tar n kẽ roogẽ wã yaa, fo bee sugr pʋgẽ wã, la ligdã ka paam manegrã yaa, yɩng la a sẽn paam wã, zĩndãmbã n na n yẽ n zags zuo bii a leb zu yãmb wã. Fo yẽem fo dɩkda kiugã ligd la yaa wa fo n fuusde. Tõnd tõg n yɩ yam dãmba. Bala Wẽnnaamã d na n kẽngã taoore Zakari 9:4. Yẽ me reega noore Wẽnnaam sẽn gom a malasi yɛllã poorẽ n yet tɩ bõe? Zakari nu. Zakari 9:4. Mam le zẽka m menga n yẽ sebr sẽn laanda. A malɛka sokame: Yaa bõe la fo yẽ? Mam leokame tɩ ad mam nee sebr sẽn laanda. A ra woglmã yaa kãn-tɩɩg 40, t'a yalmã yaa kãn-tɩɩg 100. La a yeelame a yõ yaa kãab wẽng ninga sẽn saagã tẽngã zĩigã fãa wã. A nenga yembrã yetame yaa ad wagda wa fãa na n menemame, la a nenga yembrã me yetame yaa neb nins fãa sẽn wẽende sẽn ka sɩd ne Wẽnnaamã na n menemame. Saas n pãng soabã yeelame mam na n kɩtame t'a kẽ wagdã wã ne neb nins fãa n wẽend zĩr n wẽenegã ne mam yʋʋra rota pʋse n zĩnd be n sãam bãmba neb raadã la puga fãa. Donc yõ yaa yãabu ka ned sẽn togs ye, ned sẽn togs ye yaa n wʋmame la ka wa yaa yãabu tɩ d yẽ sebrã sẽn yaanda sebrã woglmã yaa kãn-tɩ 20 t'a yalem yaa kãn-tɩ 100 a pʋga ne a pʋrã fãa gʋlsem tɩ b yetɩ a malɛk n na n karem sebrã n wilga Zakari n yeela Zakariya fo ne sebrã sẽn gʋlsa bɩ t'a karem n wilga a ra yeelame yaa tɩ neb ninsba sẽn yaa wagdã wã na n menemame, neb ninsba sẽn wẽende ne zĩr n wẽenegã na n menemame, neb ninsba sẽn waoog tãn-kuga n rota pʋsẽ la bʋgd bagrã na n menemame, tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ b kõ sebrã noore t'a saag tẽngã zĩig fãa n kẽ rap la pagb rot pʋse sẽn be yella woto pʋgẽ t'a sã n kẽ bɩ a sãamba a ra yita a sãambame. Donc masã sebra sẽn yi wotore wã b yeelame tɩ sʋtẽg ne zĩnãmã kaoog n bal n pʋgd sebrã poore a sã n tɩ tara mik tɩ a rabi paga n be zĩrem pʋga tɩ sebrã kũun n kẽ la a sẽn tũud n kẽ sʋɩg n tũud n kẽ sãam zakr sã n mikame tɩ yaa neba n yaa wagda n pa yãk tɩ piigã pʋɩ tɩ bala sebrã yeelame yãmb zuudãmã yãmb pa yãk piigã pʋɩ wã tɩ kãab wẽngã sebrã yi wa a sẽn ta n kẽ yãmb doogã pʋgẽ wotolẽ wã b yeelame tɩ soɛɛbã pʋgdame wã zĩndãmã pʋgdame b sã n ta n kẽ la b sãam zaka soab yɛla tɩ yãmb yetame tɩ tẽedbã naongã ka sɛ tɩ naongã pãbdb la pɛgsa woto n laan woto n tõ nina n tɩ rɩngd nina meng neer woto ne Wẽnd n gom n yɛ b ka mi tɩ b yaa wagda ka mi tɩ Wẽnnaam yeela vẽneg neb ad sãn ka ad b sãam la b n ka mime vẽneg b yaa tɩ sebr n yi tɩ yãmb sã n wa zãmsd piigã pʋɩr yaa bɩ zoe tɩ ko sugr yaa t'a ra ta n kũun n kẽ yãmb butikã pʋgẽ a ra sã n kẽ yãmb bureau pʋg wa yãmb tʋʋmã na n sãamo yaa sã n kẽ yãmb butik sã pʋg wa butikã na n rɩ étagère vɩɩdo zĩndãmbã na n zɩa yãmb a zĩndãmbã tɩ la goamã n tʋmne tõnd tog n kẽna ne goamã ad yaa yɩlg meng so Wẽnnaam ned vɩɩm n yẽ maam n kongoe yõ n so Wẽnnaam ned vɩɩm a sã n ka bãnge yaa nin-bãanega a baoosgã zĩig la woto la a Hébreu 13 14, Hébreu chapitre piiga la n na n karem chapitre 14. Beerem yɛla tõnd a 17 wã zugu a ned ninga sẽn taba Wẽnnaam biigã no la a ges kãab kõobga zɩɩm sẽn maan yẽnda t'a yɩ sõma wã wa bõn-zaadga la sẽn paooga Sɩɩg-sõngo sẽn kõt barka yãmb ka tẽeda tɩ yẽ zemsa sɩbgr sẽn yaa toogo n yɩɩd bɩ tɩ bõe tõnd mi sẽn yeela a woto sũ-dokr yaa maam so a maam na n keo yãmb pa rẽnde sebrã yɛlame yaa ned ninga sẽn wa n be a kãab paalgã pʋga n zuuda n yooda n pa yãkd piig pʋɩɩre n wɩta n zãmbdẽ bugd bag la a rɩ tɩto la a ges n kẽe tẽn-kuga n yaood n ka na n tɩg n vẽneg n togs karen-saam-dãmbã n kos sugri b boonda a soabã ned sẽn tab a Zezi zɩɩm ne a no, ned sẽn yaag a Zezi zɩɩm n tab ne a no, b pʋta la yʋ-kãnga. Tɩ la b yeelame tɩ Wẽnnaam mengã na n sɩbg, ka a Sʋtãan ye, ka Wẽnnaam biigã meng ye, Wẽnnaam mengã na n sɩbg n tabda bãmb biigã zɩɩmã ne a no wã. Tɩ bala b yeelame yaa sũ-dokr yaa maam n so fo sẽn paoog mam biigã n mi tɩ kongame n be kãab paalã pʋgã n yaoog n be be n kongd n ka kos sugrã n tabd mam biigã zɩɩm. N leb hala pika zugu tɩ zĩnãmbã paam n kẽ kãab paalgã roogã pʋga n zaba ne nebã fo yĩnga na n sɩbg lame yem na n sɩbg lame yãmb pa kristẽbã tʋʋra võore ad yãmb sã n ka tõog n paam fãara meng yɛrɛ yɛrɛ zãmsg wa a fãara meng ka ye, fãara meng ka ye. Pãngã meng yãmb na datame a ka be wa meng yãmb nan da pãngã meng n maneg yɛla ka wa menga wa yẽ meng la sẽn na tʋʋgã wã tɩ bõe yãmb sãn ka be goamã pʋgẽ Wẽnnaam pãng ka sɛt wã la tõkrã sẽn ka be wã communication sãn ka be tõnd togame kẽnd Wẽnnaam goama, tõnd togame kẽnd Wẽnnaam goama rẽ tõnd zãmsgã paagda ka tɩ tõnd wilg yãmba a kãab kʋdgã ne a yɛla a kãab paalgã wã ne horom a kãab kʋdgã ne kãab paalgã sẽn ka welg ne taaba tɩ yãmb tʋg n tʋm ne a yiibã yaa yẽ vẽlg la woto rẽ sɩd koɛɛga Wẽnd pãngã yãada b goama. Izayi 43 d na n pʋʋsa yãmb yĩnga maa yãmb na yela woto sɩd Wẽnnaam rũnnã yãmb kõ tõnd zu-noogo tɩ tõnd bãng sɩda yãmb kɩtdame tɩ nebã yel-wẽna sɩbgre wa tɩ b kamba la b yagse la b yagemsã kam zutu. Mam doga yel-kãngã pʋga n wa na n bɔ laafɩ ne yãmba la m kell n pa ne yãmba n sɩng ne Adem ne a pagã yɩ pipi yaab n kong ne yãmba n paas yaab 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 rãmbã taaba mam dee bãmb zɩɩm la b vʋʋsem tɩ yaa beegre mam kõta yãmb sugr ne a Zezi yʋʋre mam sẽn deeg n badame vɩɩm la b zɩɩm la b yĩngã nemdo tɩ yaa beegre mam kõta yãmb sugr ne a Zezi yʋʋre mam sẽn deeg n ma rãmba ne b ba rãmba zɩɩm la b vɩɩm tɩ tara kõobga ne a Sʋtãana mam kota yãmb sugr ne a Zezi yʋʋre yãmb sẽn gom tɩ mam kelga mam da ka yãkd pii pʋɩɩr ye mam da ka kõt ye mam kota yãmb sugr ne a Zezi yʋʋre mam da sakame tɩ bõn-kʋdã fãa loogame la mam sẽn kelgã mam mikame tɩ ka loog ye da la kongrã bee mam zugu mam kota yãmb sugr ne a Zezi yʋʋre mam zĩnd kãab paalgã pʋga n yo la m yi pʋse la m zab ne nebã la m pa kõt sugri mam kõta sugr ne a Zezi yʋʋre mam sẽn wʋma fãa la mam tar n wat yãmb taoore n kot yãmba tɩ yao n dee maam tɩ sẽn sɩng ne rũnnã mam deeda a Zezi n vɩɩmã pʋga tɩ b yaa mam vɩɩmã zu-soaba mam na n tõe a Zezi mam vɩɩm tɛka yãmb sɩdã pʋga bɩ reeg n kosgo a Zezi maasem yĩnga yãmb na n sĩndã tɩ mam pʋʋs yãmb yĩnga yãmb na n muma y nina n leb n dɩk y nugã n tik y zugã tɩ mam bos Wẽnd yaa nimbãan zoɛta tɩ yãmb sẽn kelga kãab wẽng n da be yãmb zugu bɩ Wẽnnaam yiis yãmba bɩ Wẽnnaam fãa yãmb yaa ne yãmb tẽeb koe la Wẽnnaam na n fãa yãmb sɩd Wẽnnaamã rap la pagba n kelge la b sẽn kelgã pʋgẽ b mikame tɩ goamã fãa kõ la bʋʋdo tɩ b tũud deese n kot yãmb sugri tɩ b ra bɩ a pʋgẽ mam boonda a Zezi zɩma ba bi-kãensã zut mam boonda a Zezi fãagrã ba bi-kãensã zut mam kotame tɩ b sẽn wʋma bɩ y kao kãab wẽngã bʋʋdo Wẽnnaam Sɩɩg-sõng nug tikr zĩnd b zutu tɩ kãab wẽn-kãngã n da be b zutu bɩ b yiis zãng kɛb prison wã pʋga kãab wẽngã prison wã pʋga. Kãab wẽngã naongã pʋga, yiisb kũum sɛbã pʋga, mam boonda a Zezi Kirist mam zutu tɩ yãmb lokba ne b ba rãmbã yel-wẽna la b yaab rãmbã yel-wẽna la b mensã yel-wẽna, kotame tɩ y kõb sugri la bɩ y fãagba yaa neb tẽebo la b n tɩk b zutã, bɩ kãab wẽngã basba ne a Zezi yʋʋre, Sʋtãanã rõdbã basba ne a Zezi yʋʋre, zĩn-dãmbã yembdã basba ne a Zezi yʋʋre, ne Wẽnnaam sẽn yaa Ba la Biiga la Sɩɩg Sõngo sẽn yeela a Izayi tɩ b rɩka nebã fãa maan pʋleng ne a Zezi, t'a yiis nebã yembdã pʋgẽ, la a yiis nebã bi-bees roogo, la a yiis nebã lika pʋga, la a puk nebã nini, n booda kãab kãnga t'a pids nebã n tɩk b zutã zugu, t'a pids nebã zutu, n yiis nebã gom kãngã paam pidsgu rap la pagb zutu tɩ b yɩ Wẽnnaam dẽnda wakat kãngã to pʋgẽ. Bala bɩ Wẽnnaam malɛk rãmb kõ zĩndãn buudu n kõ nebã sũ-noogo, n kõ nebã sũur laafɩ bãas buud fãa sẽn dag n tar nebã b naong la b far yĩnga, b kɩɩsg la b zɩɩlem yĩnga. Yãmb sẽn kõt nebã sugrã, bɩ kãab paalgã barka sig nebã zugu, bɩ kãab paalgã barka sig nebã zugu, la bɩ kũum sɩɩgã zoe, rogem kʋdgã zĩndame zoe ne a Zezi yʋʋre, la bɩ tek nebã vɩɩm, la bɩ Wẽnnaam malɛk rãmb sõog nebã n kõ Wẽnde a Zezi maasem yĩnga. Amina.